Periangan je Surwaso.
anak de anaknya. Iya sabanyak barang piurang anggota kabangan lebar itu. Semoga nanti oi aki kanyo ditarimu di Tuhan de yang aso. Ditarimu ibadah di nyobana saganu amal ibadah itu. Omamu iyo de na apanya rasa kinyo na kurayo. Ibadah hati nyobana kaburan batang-batang kajuran katanya. Iya saratu di dalam rangka iyo de manyambui. Elai bulan alai puasa. De karano bulan de Ramadan. Bila de jotimu. Bulan iyo de nana suci. Bulan de pambakar doso. Indalamu ionan de nyolai. Hitungan ionan lakatimu. Itu acara yo de nyogini. Opado malam yo de kini ko. Di pagi tukang yo de silawai. Duo pasang tukang de curito. Sapasang dari de pariangan. Sapasang dari yo saruaso. Iyo capi yo anda datang laki anda iyo nalatimu. Iya onala ila de nyodan. Sapana palamu di malam neko. Ini iyo diumumkan Masyarakat de pasamu. kepada kaum muslimin. Muslimat de nyo. Opia iyo nambalum kawin walau nambalum yo de sunatnya. Biya aturan la de nyo. Aya syarat no aturan de nyo pundo. Opia pun ipana lajo bisa walau urang iyo de sumano. Olelai samunan de sakali. Akan dipanggil melalui mikrofon nangko. Adari lokasi musola nangko. Di dalam iyo mau taota dan mengecit calon demintu. Labia de nyobana nan kapado indu yo indu agito. Ere de iyo de kakanan de kakiri de kamuko. Biar di dalam yo oleh positif atau di dalam bacola amato. Kau ada di dalam yo berkerudung. Biar di dalam yo pakai sangguan anak sagadang yo roda motor. Ado di dalam yo pakai parfum merek Parwat Ejo Malboro. Saratonan iyo nan inya oh ado di kadai laju konsolamu. Biar di dalam yo bali rokok surya walau rokok de eklimo. Atau di dalam pemain kowa walau pemain batu domino. Bau iyo anak bau minantu bau kepil masalah jide baheno. Aku lagi iyo tukang silawat dipanggil adik pak nak jorong gitu. Tukang silawat ni malam kini nan wali-wali semua saja. Kalau kibot
Ibintang de sinetron la jaka tingkir kaduno. Uno na sini jaga tarup si jaga sempul madale puno. Abia yo jaka nana gele dek jaka umaran yo jadi tu. Nani yola de jaga anyo digo hari digo malam nanti puna. Bia sinetron kalangan tu, bia sinetron kalangan anak muda. Kalau sinetron kalangan tujuh manusia harimau nande judulnya. Abia pun dunia nak terbalik Haji Muhyiddin yo jadi tu. Kalau manusia tujuh harimau limbu kudang rajo. Ado kuno iyo ade yang cindai nan iyo sarupo orang kilo. Kalau sinetron nak mudo anak langit lah favoritnya. Kalau tibo iyo dipilih kartun ipin dan upin dan mota akapalo. Kalau ibu malah bela waktu haji sulit coba. Mari iyo saksikan iyo kasamu samu. Iyo jangan dilewatkan kesempatan meneluk-neluk. Ikat dia iyo pinuntun lai bertambah
De bumbunya pak emas cokolah bue bakso. Atau sebagai yo acar-acar walau sebagai yo intermezzo. Kalau dini dalam yo pasila wek macam-macam yo iramanya. Atau ini ramana terbaru, atau ini ramana lamu-lamu. Aduh hiburan untuk anak tua, aduh hiburan untuk anak muda. Kalau hiburan dia desa matu untuk apa jago-jago. Melayu betulan memangkan supaya jago di malam nego. Motivasikan anak muda. Aku minang ikut namanya, tapi maaf diminta kepada nantu Salah darimu. Adun itu bahipur sama nanaiku. Tantu samu kadibarinya waliyo. Oh kana baru malam dinyonangku. irama raminang narmai ibu-ibu namu abadarai si ayam matu kalau tak ingin nenya wali namu pulang ke jadul. Bunga disiram patahnya pagi, tapi apa nanti jadinya jorok. Bunga asirama habis dimakan jawi. Tapi apa nak jadi? Sabar apa dia hari kapuaso nak bujang dak babini. Adinantarang homo
di hati. Anopi bajanji indah kawan laki-laki, tapi apa nata jadinya wali. Nopi lalari kawin jotok ke jawi. Kalau dipanjangkan bana menggari sesungguhnya tuh. Iolah diam biasa jonan sakadar kapal gunung. Kapado desedan delapan lah orang bari de balamu. Ai tolong lah sambu on desa sudai ko. Ade sambia baganda hiburan babu edu. Kuliah kamari burjana mandolo la katalingo. Kalau di tengah malam-malamnya membuat angkulimu. Oh di mari bana ketika paut basuno. Ayo irama ngade bagi nang lata jujo sangka mamu. Apabila tanah kupu-kupu, amarat kau ke tanah Jambi, tanpa soba bini de kurang kupu. Apabila tanah kupu-kupu, ada ulah pemilih bini, dapat bini, nana bagi gigi palsu. Katiko dena mabiti, kau bilang udah sayang. Katiko dena mencari, kudu ada nak kau longkang. Lade makan, lada cucu sangka abamu. Ai pua ami de bilang lang kupu-kupu. Pak Joron aku tambah bini, kalau tapi bini bantu hantu. Adik acuh dia berpoligami pulang ke rumah pada tak kaya sapu.